Noticias de última hora. El Servicio Meteorológico Nacional de Estados Unidos ha emitido nuevamente una vigilancia de tornado para gran parte de la península de la Florida. Este aviso estará vigente hasta las 2 de la tarde de este domingo 30 de abril. También son posibles ráfagas de viento superior a las 70 millas por hora. Toda esta situación meteorológica continúa estando asociada a un sistema frontal que avanza por el sudeste del Golfo de México, y teniendo en cuenta este sistema estará incrementando la posibilidad de lluvia y el potencial de tiempo severo. Siga nuestro canal de YouTube para más informaciones.